Shalom. Kami siap pangulani huriata, pasahaton, selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Sayang giat ma parminggueta sadarion mardalan di bagasan pangaramotion di Tuhan di bata. Dinala mamuhai parminggueta martangia mahita di bagasan rohatabe. Amin. Mari dihita jongjong mahita. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia nama no palangi dohot tanaon. Amen.
Jadi didok Yesus matuna sida, anggo podakku dada sian nau sadiri, sian namar suru ahudo. Songon na didok ni surati, akka batangaik na mangulu do, mabaur sian na porsea diau. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata amanami parasi roha na sumurung, namar pungu dohami diingana non sian nasa rohanami mangido tua depanmu. Selehon maha porsiaon na sitong tuhami jalapahot ma rohanami, asa marsihot hami maka porsiai ho, di bagasan roha mauliate dohot las ni roha, hombar tulomo ni roham. Saya ramoti mahami saat tu ujung ningolu nami. Di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata ni debata, patu jolo ni jamita turpuk tuari minggu sadarion, imana tersurat di 2 Petrus tolu ayat sada sahat roh di ayat pitu, tajaha secara responsoria ayat pituan non rapak kita majaha. Songonon ma hata ni tuhata. Onma surat na paduahon na husurat Tuhamu, akka haholongan manungguli botor ni roha dihamu, marhite-hite hata si paingon. Onma narumikot botomuna, asa naroma diaka ari perpudi akka pangalesem, parhata isak-isak na manguloi akka hisapna sadiri. Lahu madok songoni dang mangato rohana sida, naung sian aik do langit nang tano, jala marhite-hite aik do hajajadina hinorhon ni hata ni debata.
Lapa kita majaha. Jala marhite sian hataido diramoti ibana langit do tano nuaeng. Dipeop do satu api di ari paruhuman jala akan asa. Olah nima hatan itu hata. Martua ma akan nau bege hatan di debata jala nau peopsa. Mari dehida. Jesus manona iponibio bulan inatura narianako saya siramu di padusa Surya ni tuhata di pardalanan ningoluta tung masai godang do dosa na taula maradopod dong ajolma tarlumobi ma maradopon Tuhan debata hinorhon ni romahita marsobat wadopon di debata di bagasan uduk dot serep ni roha mangido hasesaan ni dosata martangiang mahita di bagasan rohatabi. Aman nami na di banua gijang di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo Tuhan pargogo na suatu dosan, si topa langit dohot tano. Mula ni nasa hasitongan dohot hati goran, lao manguhumi nasa manusia. Rodo kami marsobat wadopanmu, manol soli dosa pangalasion nami maradopon patikmu. Jod-jod do kami mangoloi ela-ela ni sibolis dohot bako nami najati. Nata masih tutudo hona uhummu kami hobar tu pangalasion nami. Alai namanol soli do kami disude najat nahu baik kami. Ubaheni rodo kami tu adopanmu pasahaton saluhut hadirion nami. Dohot manol soli sude dosa nami. Asima roham di kami, sesama sude dosa dohot pangalasion nami. Aleton di porbadia, sondangi maroha nami, jala pargogoi mahami mangulahon hobar tulomo ni roham, pai mahu jalohami hanguluan saleleng nilelengna. Di bagasan pakkaholongion ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Para siroha jala pardengkan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tu hita hombar tu akka dosata, jala dang dibalosot tu hita hombar tu akka hajahatota. Songon asi ni ama-ama tu akka anakna, asi ni roha ni Jahoba di akka na makabiari ibana. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Tatangihon ma patik ni debata ima patik na pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unako manako dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo madobo hepeng ni donga jolma manang mabahen bisuk-bisuk mangala supon boniaga. Ikon si pangadaon ni rohatta do arta ni dongan jala si ramot tonoton. Amin. Rat mangidogogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulaon naubar tupatik ni. Amin. Tulus ikut jauh
Taha tidakon ma haporsiao tai, songon nahina tidakon ni dongata sa haporsiao di portibion, rakmat dog mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, ido tuhata nama naon na birnit di pangumuman ni silatus. Nama te terpajal do ibana di hau pinor silang. Jala tua tu bana toru dung ditanom. Namulak mangulu dari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lau hudul di siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di ton di porbadia, jala dong sada huria nabadia, huria hatopan ala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mendok, mulak mangulu dosogut daging nyalak, dohot dia ngoluan na surasuda. Amin. Berita jemaat untuk minggu kita pada hari ini, ibadah kebaktian siang. Yang melayani kita pada ibadah siang ini, Inang Pikar Martauli Manurung STH. Poin yang kedua, ibadah video YouTube. Pada hari ini Minggu 7 November 2021, ibadah melalui live streaming YouTube pukul 11 WIB dan live streaming sekolah minggu pukul 9.45 WIB. Poin yang ketiga, ibadah penutupan kebaktian sektor. Ibadah penutupan kebaktian malam sektor dilaksanakan pada hari Selasa 16 November 2021 masuk pukul 19.30 WIB. Dihimbau bagi para pelayan dan warga jemaat untuk menghadirinya. Poin yang keempat, bakti bulanan. Dihimbau kepada semua jemaat GKPI, jemaat khusus air bersih Medan, agar memberikan persembahan bakti bulanan setiap bulannya. Poin yang kelima, amplop diakoni sosial. Sesuai dengan proja diakoni pelayanan diakoni sosial jemaat, baik untuk diakoni sosial, sakit, duka cita dan paket janda duda, dan yatim piatu disalurkan melalui hasil persembahan amplop diakoni setiap bulannya. Dihimbau kepada semua jemaat GKPI, jemaat khusus air bersih Medan, agar memberikan amplop diakoni sosial setiap bulannya. Poin ke-6, persembahan ketiga. Pada hari ini Minggu 7 November 2021, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan Natal jemaat. Poin yang ketujuh, gerakan 10.000 GKPI Kantor Sinode. Sesuai dengan surat masuk Kantor Sinode, maka telah dibagikan kepada penatua sektor atau dapat diambil di depan pintu masuk gereja amplop gerakan 10.000 untuk mendukung pekabaran Injil dan diakoni GKPI Kantor Sinode. Demikian berita jemaat kita untuk minggu ini. Tuhan memberkati. Kita berdoa. Terima kasih ya Tuhan, buat hari ini Engkau masih memberkati kami, dan kami boleh merasakan sukacita yang daripada Engkau. Karena kasih dan tuntunan-Mu lah Engkau boleh melayakkan kami, boleh berkebaktian pada minggu pagi ini. Dan Engkau tetap menjagai kami dari
si jahat, sehingga kami boleh Tuhan bersama-sama bersekutu dengan Engkau memuji dan memuliakan nama-Mu. Ya Tuhan, pada hari ini di minggu memperingati yang meninggal, kami percaya Tuhan bahwasanya orang-orang yang telah Engkau panggil terlebih dahulu adalah anak-anak yang telah Engkau kasihi, dan kami orang-orang yang ditinggalkan yang saat ini masih berziarah di bumi ini, biarlah kiranya Tuhan Engkau mampukan kami sehingga kami boleh bersama-sama dan Engkau layakkan kami di surga-Mu ya kelak. Terima kasih ya Tuhan buat hari ini. Kami percaya bahwasanya Allah yang luar biasa yang hadir pada hari ini boleh memberkati kami dengan firman yang akan ditaburkan oleh inang fikar kami. Urapan-Mu yang menyertai inang fikar kami ketika menaburkan firman kepada kami, dan firman itu boleh menjadi rema dalam hidup kami, dan kami menerima berkat dan menjadi saluran berkat. Begitu juga Tuhan dengan orang-orang yang saat ini belum dapat berkumpul dengan kami. Kami percaya ya Tuhan, Engkau yang melawat mereka, setiap pergumulan dan permasalahan mereka, walaupun mereka tidak menceritakan, walaupun mereka sedang bergumul sendiri, tapi kami percaya ada Tuhan yang bersama-sama bergumul dengan mereka, sehingga mereka boleh dibebaskan dan mendapatkan kemenangan daripada Yesus Kristus Tuhan kami. Tuhan, kami juga percaya orang-orang yang hadir di sini adalah orang-orang yang penuh dengan berkat dan sukacita, dan boleh menjadi berkat untuk orang lain, sehingga kami boleh pulang dengan berkat dan sukacita dan menjadi saluran berkat dan menjadi terang-Mu untuk orang lain. Inilah kami ya Tuhan, dengan doa dan permohonan kami yang kami sampaikan melalui Putra-Mu, Yesus Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Pasada rohata martangi yang mahita. Pinuji pinasangap maguar munabadiai ale Tuhan Jehovah pardenggan basa. Debatana ditadahami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan minggu nami sadario. Dinanaing manangihon hami di hatam nabadiai. Hupasat hami ma ale Tuhan roha dohot pikiran nami tu bagasa tanganmu. Asaho matotong nama masu-masu mangaramuti. Asaboi tarulau kami hatami di bagasan ngulu nami siganupari. Marsaringar maho ale Tuhan nungarade behami umbegesa. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tu adopanmu nabadiai. Amin.
Huriana hinolongan ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata nasahat di bagasan mingguta sadarion. Imana honainet sian buku pesalmen. Bidu 146 mamukamai sian ayat na parjolo sahat rodi ayat na 10. Pesalmen bidu 146 mamuka sian ayat na parjolo sahat rodi ayat na 10. Songonon ma didok hatani debata. Haleluya. Ale todiku puji ma Jehovah. Puji aku ma Jehovah salelengau mangulu. Sai endehonoku do debataku saleleng adong do peau. Unang marhaposan hamu tuaka pangarajai. Tua anak ni jolma naso upeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogut todinai. Mulak ma ibana tu tanona. Diari nasasadai pesan masude aka sakap-sakap nai. Martua ma manang isen nama bahen debata si Jakob pangurupina. Marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Sitopa langit do tanoon, dohot laut rodi isina sudena. Si ingot hasitongan rodi saleleng-lelengna. Si patikos uhum tuaka nani rupa, si lehon si panganon tuaka namale. Jehovah makar hari aka natarate. Jehovah patonggur mata niaka nama pitu. Jehovah pahehe aka natuki. Jehovah makaholongi aka partigor. Jehovah mangaramoti halak naburo. Ibana margogoyhon aka nasopot somarama somarina. Dohot aka nababalu. Jala di palipe yang godalan ni aka parjahat. Jehovah do raja rodi saleleng lelengna. Debata nami alesion marsudut-sudut do haleluya. Ido anggo sahatna. Horas madhita salutna damang dohot dainang. Di bagasan mingguta sadarion tema nasahat ima makaholongi portibion dohot nasa isina. Makaholongi portibion dohot nasa isina. Huriana inolongan ni Tuhata Yesus Kristus. Portibion adong dimulanai ditopa debata Jehovah. Ditopa debatado langit, laut, tano do sude isina. Ai ibana do namanopa totu sahali. Ibana do napuna saluhut na adong di portibion. Jala guru di ibana do sude natinopanay. Alani amanami dut inanami. Songonido nang jolmay. Debatado na manopa jolmay. Tangan debatado na paulihon jolmay. Jala didok debatado. Ditopa debatado jolmay. Tumiru rupana dohot pangalahon. Jadi macai ulido sasitongna jolmay ditopa debata. Ala macai ulido debatatai. Di leon debatado tu jolmai sada tanggung jawab ima maparhaseang natinopa ni debatai. Dido debatado tu jolmai ikon jagado jolmai ikon radotan ni jolmai do asa gabe pasu-pasu saluhutna natinopa ni debatai naung dilehon tu jolmai. Dilehon debatado tu jolmai sada tanggung jawab. Ditiki ditopa debata jolmai. Didok debatado. Tu sude jolmai. Bahwa Allah memberikan satu tanggung jawab kepada manusia untuk menguasai segala ciptaan Allah. Alani ido amanami dot inanami akasuan-suanan tano aek
Ido nagabe bohal di ngolu ni jolmai di pardagingon. Tung macai dihaholongi debatado sude akan natinopanay. Ido umbahen didok jala ditogihok kita dijauh hita marhite temani mingguta maka holongi portibion dohot nasa isina. Diamu amanami dohot inanami. Molo didok maka holongi portibion dohot nasa isina berarti didok mahita disi laho majagahon. Laho mangargahon, manarihon saluhut na adong di portibion. Ima molo didok maka holongi. Mengasihi berarti menjaga, merawat dan memelihara. Ala adong sada tanggung jawab naikon diulahon jolmai maradepon portibion maradepon alam naung pinolehon ni debata di tonga-tonga ni ngolu ni jolmai ido umbahen di jo ganup na porsea ikon maka holongi saluhut portibion dohot nasa isina. Molo didok portibion dohot nasa isina berarti dakkolan jolmai na ditoppa debata. Adong madisi suasuanan. Adong madisi akka ikan. Adong madisi akka tumbuh-tumbuhan. Saluhut na adong di portibion ima na ditoppa debata. Jala dilehon do itu jolmai asa adong di parhasean di tonga-tonga ni ngoluna. Di leon debata do tanggung jawab manang kebebasan tu jolmai dinalaho mengelola bumi yang ada, mengelola hasil bumi yang diberikan Allah. Tetapi kebebasan yang diberikan Allah itu bukanlah kebebasan yang membuat manusia itu menjadi serakah. Dan gabe marlomo-lomo jolmai dinalaho mengelola ahanaung dilehon debata di tonga-tonga ni ngolu ni jolmai. Ada tanggung jawab untuk menjaga, merawat, dan memelihara. Asa dada gabe bui hita marlomo-lomo sabing tu isi ni tanoon. Akan atinopa ni debataon ima naung di pasaha tu jolmai. Dada gabe marlomo-lomo hita. Alai ikondo rajumata ia hita dohot natinopa na asing. Rap arga dohita di hadapan ni debata. Macai ulido saluhut na tinopa ni debatai. Dakolan jolmai na arga di hadapan ni debata. Alai topa na asing pe sarupa do argana dohot jolmai. Alani ikondo haholongata saluhut pangisi ni portibion. Tanoido nagabe inganata. Tanoido nagabe hasil manang siya tanoido hita mangomo nalaho memenuhi kebutuhan si ganupari. Alani molosega tanoon, molosega do portibion, manang nasaluhut na adong di portibion tasegai, makor horma saluhut nai di bagasan ngoluta. Kalau bumi rusak, kehidupan manusia akan hancur. Akan tetapi kalau bumi terpelihara dengan baik, maka kehidupan manusia itu bisa berjalan di dalam kedamaian. Marhite saluhut natinopa ni debatai, naing manian jolmai boi madok mauliate tuadopan ni debata. Naing manian saluhut naung pinalehon ni debata di tonga-tonga ni ngolu ni jolmai. Ima gabedalan ni jolmai madok mauliate tu debata. Ala sudedo diradoti debata ahana rikot di tonga-tonga ni ngolu ni jolmai. Di lehon debata do akadeke nalau dialang akka jolmai. Di lehon debata do suasuanan yang menghasilkan buah yang begitu enak untuk dinikmati oleh manusia. Di leon debatado tano nama cai denggan asa boy disuani jolmai asa adong pangomuan na di tonga-tonga ni ngoluna.
Alani ikon boy do hitang marhite saluhut nai madok mau liate Tuhan di saluhut naung pinolehonmu di tonga-tonga ni ngulu nami. Mau liate ma Tuhan ala di lehe kodo langit tano dohot nasa isina na boy dibuat hami na boy gabe pangomongan di hami asa boy berlanjut kehidupan nami. Ido naikon taulahon. Dan gabe ala dilehon debata kebebasan untuk menguasai bumi dan segala isina. Gabe marlomo-lomo hita di saluhut nai. Ada ungkapan yang mengatakan bumi ini disediakan Allah cukup untuk kehidupan manusia, tetapi tidak cukup bagi orang-orang yang serakah. Songot dia pe amanginang godang ni natinopa ni debata jala di lehon itu ngolu ni jolmai alai molo seraka do hadirio ni jolmai dang cukup tu dirina. Ido ubahin godang masa nuaingon sada halak makorus saluhut na adong sian hasil ni bumion holan godang pangomuan. Itu mengapa banyak terjadi penebangan liar. Itu mengapa banyak terjadi penangkapan ikan yang bebas tanpa ada aturan dan peraturan yang diikuti. Karena masih mementingkan diri sendiri. Ala egois do jolmai. Dan dipikir hon besongot dia do keberlangsungan tumbuh-tumbuhan itu. Dang be dipikir songot dia do anon molohu horus sude akadekeon buhado tuari marsogot adong dope nanai buaton nami tidak. Manusia yang memikirkan untuk hari ini saja asal magodang hubuat sadarion sonang au sadarion nungabe tidak ada pemikiran untuk kedepannya. Tidak ada pemikiran bagaimana keberlangsungan alam ini ke depannya. Alani ido amanami dohot inanami. Molo didok nakin di ayat na parjuloi. Haleluya aletodiku puji majahoba. Seruan na jepek doon. Jala ditoruson muse disada ajakan. Tabereng di ayat na berikutna lao marede. Marede laho mamuji debata saleleng mangolu pujioni ditujuhon tu debata Jehovah. Holan ibana do natuk margogoihon laho mangurupi sude jolmai. Jala debata do na margogoihon jolmai dinalaho mangaradoti saluhut akka natinopani debatai. Molo debatado dongata di bagasan ngoluta si ganupari berarti marbisuk mahita dinalaho madalani ngoluta si ganupari. Marbisuk mahita dinalaho mengelola hasil bumion. Marbisuk mahita dinalaho majagaon ahana adong di sekitarta. Marbisuk mahita maparhaseang ahanang dilehon debata tungoluta jolma na porsea. Alani ido songot dia pe na masa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulut tai. Ikondo bui hita makarikoton memikirkan memperdulikan kehidupan ke berikutnya. Dang bui amanginang holan sae sadari. Dang boi holan mamikir hon hasonangan sadarion. Tudus doi molo mangak kita. Dang boi pabutokku kan. Molo pabutokku hita mangan gabe mabain hacit butuhan. Tidak ada lagi artinya. Songonido nang hasil alami. Begitulah hasil bumi yang diberikan Tuhan kepada kita. Kalau kita mengambilnya begitu terlalu banyak, maka itu akan menjadi membawa dampak yang negatif bagi diri kita. Saluhut namarlobi akan mendatangkan hasil yang negatif bagi kehidupan orang percaya. Ubahenido didok
kalau orang yang serakah dan egois on mahalak nama bahen sega saluhut ngoluni jolmai. Buasa didok songoli amanami dot inanami. Totu molo ado sahalak nama korus hasil bumion. Contohnya menebang pohon. Kudang doniain jolmai mengambil pohon atau menebang pohon untuk kebutuhan kehidupan sehari-hari manusia itu. Tetapi dang dipikirhon bohado carana asabui muse hawi dipake dipanen muse. Jala godang do jol manuai holan mabuat do diboto ale dang diboto be mangarawat. Aha masalahna molo ditabas ada hau jala disuan muse bibit di hawi asa bertumbuh. Aha masalahna molo tabuat hasil bumion ale tetap tajaga tarawat. Apa masalahnya? Tidak ada masalahnya. Alai karena keegoisan dari manusia itu dang adong bisuk na dipake jolmai dang iboto be mangulahon na denggan di tonga-tonga ningoluna. Alane ido asa unang sudah sadari hasil bumi ikondo tajaga tarawat jala taargahon. Molo tarawat do portibion do nasa isina berarti portibiope dihaolongi mahita. Alai molo dang taholongi do portibion do nasa isina berarti bumi ini akan menjadi musuh bagi kehidupan manusia. Bumi akan menjadi sahabat bagi diri manusia itu ketika bumi dijaga dan dipelihara. Tetapi ketika bumi diabaikan dan dirusak, maka bumi itu akan menjadi malapetaka bagi kehidupan manusia itu sendiri. Ida ubahin sering terjadi banjir. Puasa sering terjadi banjir karena manusia tidak merawat. Marlomo-lomo mamloko sampah. Sesuka hati menebang pohon. Akhirnya apa? Bencana pun datang menghampiri kehidupan manusia. Dung masa bencanai didok jolmai ma ale Tuhan buasa masa banjir di luat namion. Ale Tuhan buasa ma terjadi longsor di luat namion. Tanpa disadari manusia itu sendiri, segala yang terjadi itu adalah ulah dari manusia itu. Nauji didok do Indonesiaon, negara Indonesia ini adalah paru-paru dunia. Karena apa? Hutannya masih banyak. Hutannya masih rimbun, belum ditebangi. Sehingga dikatakanlah Indonesia ini adalah paru-paru dunia. Alai nuaing molo tabereng do Indonesiaun dang begabe paru-paru dunia. Paru-paru dunia itu sudah rusak dan dicemari. Karena apa? Ala godang do aka penguasa. Bahkan hita sadiri dang majaga aha na adong di hita. Kita tidak memikirkan bagaimana kehidupan kita ke depannya kalau alam ini kita rusak dan kita cemari. Molohola dirita donata hari koton berarti dang nalau tubuh tu dirita lau majaga mangargahon portibion. Tetapi kalau kita memikirkan ke depannya kehidupan manusia ke depannya, kehidupan makhluk ciptaan Tuhan yang lainnya, berarti dang marlomo-lomo behita disaluhut natinopani debatai nang dilehon di tonga-tonga ni ngolu ni jolmain. Alane ido amanami dohot inanami. Ahado nanaing dipaingot tuhita marhite-hite turpu jamita di bagasan mingguta sadarion didokdo tuhita imam marhite makaholongi portibion dohot nasaisina didok debata Jahoba makaholongi manang ise na makaholongi saluhut naung tinopani debatai.
Saluhut naung tinopani debatai. Dipasu-pasu debatadoi. Diramoti debatadoi. Dijaga debatadoi. Ale buasa mahita jolma adalah ciptaan yang paling mulia, ciptaan yang diberikan akal dan pikiran, merusak ciptaan Tuhan. Berarti molo tasegaido natinopani debatai, berarti nama negai parsaurata dohot debatamai. Molo dang taargahon natinopani debatai, berarti dang taargahon boy debata sebagai pencipta alam semesta ini. Alani ido didok marhite maka holongi portibiondo hot nasa isina, berarti maka holongi debata mahita disi. Siapa yang mengasihi Tuhan Allah akan mengasihi sesamanya manusia, begitu juga dengan ciptaan lain. Alani ido amanami dohot inanami. Marhite turpuk di bagasan minggu sadarion, dipaingot do tuhita. Unang mahita gabe halak na serakah egois, hanya untuk mementingkan diri sendiri kita merusak alam. Hanya untuk mementingkan kekayaan yang ada pada kita, kita tidak lagi menghiraukan orang lain. Tetapi Allah berfirman, jagalah bumi dan segala isinya, maka Tuhan akan selalu menjaga dan memberkati engkau. Haholongi maportibion dohot nasa isina, berarti dihaholongi dohot dipasu-pasu debatama saluhut nama kaholongi natinopani debatai. Napaduahon didok marhite turpuk jami tahun. Maka holongi portibion dohot nasa isina, parohon pasu-pasu di ngoluni jolmai. Buasa didok parohon pasu-pasu molo taholongi portibion dohot nasa isina. Molo tajaga do portibion, kalau kita jaga alam ini berarti alam itu memberikan kehidupan kepada kita. Alai molo tasegaido ahana adong naung tinopani debatai, berarti danggabe parohon pasu-pasu betuhita, paroho jea namai. Alani ido marhite turpuk jami taon, dipaingot do tuhita saluhut na akan naporsea. Gabe halak naporsea mahita, nama ngargahon saluhut aha naung dilehon debata di tonga-tonga ni ngolutai. Unang gabe sia-siahon aha naung dipatupa debata di tonga-tonga ni ngoluta. Jangan sia-siakan pemberian Tuhan di dalam kehidupanmu, supaya kehidupan kita itu benar-benar menjadi kehidupan yang terberkati. Jangan pernah miliki rasa egois, keserakahan, hanya karena supaya memiliki harta yang berlimpah tanpa memikirkan yang lain. Karena apa yang kita miliki pada saat ini itu adalah milik Tuhan, tidak milik dari manusia itu. Songonido nang portibion, saluhut natinopani debatai, dilehon tujolmai, bukan diwariskan, tetapi diberikan untuk menguasai. Songona mengontrak dohita di hasianganon. Kalau mengontrak berarti kita menjaga apa yang ada pada kita. Kita akan menjaga segala sesuatu yang diberikan orang lain kepada kita. Molo ta kontrak sada jabu, dang lomo-lomota tu jabu ikan. Pasti ada rasa untuk menjaga, merawat, memeliharanya supaya tetap baik, supaya bangunan itu tetap indah. Songonido nang tinopani debatai. Songon jolma naung tinopani debata, tudos turupana dohot pangalahona, berarti molo dihaolongi debatado na tinopanai, berarti hitape ikondo taholongi na tinopanai. Ido molo didok tudos turupana dohot pangalahona. Alai molo tamusnahon do saluhut na tinopani debatai,
Berarti dang tudos hita tu rupani debata, doho tu pangalaho ni debata. Gabe tudos mahita tu pangalaho ni sibulisi. Manegai saluhut akan nauli, manegai saluhut akan nadenggan, ima ulau ni sibulisi. Jadi molo ulau ni akan naporsea, ima ulau na olo paulihon akan nadenggan asa lam tu denggan na. Menciptakan yang baik agar menjadi lebih baik. Ido ulau ni akan naporsea, ima ulau ni akan naung ditopa debata, tudos turupana dohot pangalahona. Alani ido amanami dohot inanami. Marhite-hite turpo jamita di bagasan minggu sadarion. Dipaingot dohita asa saluhut marhite na tinopa ni debatai, asa boy mahita makamulatehon saluhut nai songon na nidok ni parpesalmeni na di ayat 2 didokdo pujiokku majahoba salelengau mangolu sai endeonokku do debataku saleleng adong do peau. Pujiokku majahoba salelengau mangolu artina pujiokku marahoba marhite-hite pangalahoku, marhite-hite pambahenaku, marhite-hite pakatayoku, marhite-hite saluhut na adong didirikon, hubain mai gabe pujian tu Jahoba debata. Pujiokku majahoba marhite-hite na haholongaku saluhut akan natinopa ni debatai. Pujiokku majahoba marhite-hite saluhut majagahon ahanang dilehon debata di tonga-tonga ningoluku. Idu molo didok pujiokku majahoba saleleng au mangulu. Molo tadok ta puji debata alai dang ta argahon na tinopa ni debata na asing, berarti sama saja kita pargabus dohi tadi sih. Molo tadok mamuji debata, maka holongi debata, berarti tudos masalut na tabaheni. Gabe pujian dot maka holongi debata mahita disi. Di ayat 10 didokdo. Jahoba do raja rodi saleleng lelengna. Debata nami alesion marsudut-sudut do haleluya. Debatado raja di saluhut na adong di hasianganon. Alani unang adong hita na merasa menjadi tuan atas ciptaan yang lain. Karena segala sesuatu yang ada di dunia ini, segala sesuatu yang ada di lingkungan kita, segala sesuatu yang ada di sekitar kita, Tuhanlah pemiliknya, Tuhanlah tuan dari segalanya itu, bukan manusia. Jadi unang adong hitana merasa raja atas segala ciptaan yang lain. Ala tudus do hita di hadapan ni debata. Ciptaan Tuhan itu sama di hadapan Tuhan. Baik tumbuh-tumbuhan, baik ikan di laut, bahkan jolmai tudus do holong ni debata maradopon natinopa na asing dohot jolmai. Alani idu, mari saling menjaga, mari saling menghargai supaya keberlangsungan kehidupan kita bisa berjalan di dalam sukacita kedamaian dan masa be bencana alam. Jadi molo dang olo hita merasahon songo dia do hacitni molo ro banjir tu bagasta, berarti unang behita olo mambulokon sampah sembarangan. Unang behita olo mencemari sungai. Unang behita olo mencemari tau. Asa unang bertumpuk sampai gabe naik maaeki di baur ma tu bagasta. Terjadilah banjir. Moloro banjir tu bagasta totu marsak do hita te mangina. Tentu sekali kita susah kalau banjir datang ke tengah-tengah lingkungan kita, bahkan masuk ke dalam rumah itu. Alani asa unang tahilalau songoni ikon ma tajaga lingkungan ta. Asa unang terjadi longsor
berarti ikon maunang behita olo menebang haus sembarangan. Molo tumpe tata bahawi ikon mata boto manuan kembali biar ada menahan air itu. Sering sekali bencana yang terjadi di dalam kehidupan kita itu diciptakan oleh manusia itu sendiri. Jodoh hita mabai susah dirita sendiri. Jodoh hita manusai dirita. Alani idu asa unang tak susai dirita. Tapake ma bisuk nasian debata. Nagabe madongani hita. Nagabe mangajari hita. Dia do nanaing si ulahonon di tonga-tonga ningolui. Asa gabe bui na taulahoni mabuan pasu-pasu jala tarpasu-pasu aka na madai. Lani ido amanami dohot inanami. Gabe sahalak na porsea mahita na mangulahon hata ni debata, mangargahon na tinopa ni debata, asa gabe pasu-pasu hita, jala di pasu-pasu debata mahita, dinamadalani ngoluta sigano pari, amin martangiak kita. Moliate ali Tuhan disombahon rohanami tuadopanmu. Dileokodo ale Tuhan, tiki dihami, dinalahu manangihon hatami. Suatun mali Tuhan hatami, di bagasan roha dohot pikiran nami. Asabui ale Tuhan, maka holongi saluhut natinopami. Asabui hami ale Tuhan, mangargahon saluhut natinopami. Asaunang beale Tuhan marlomo-lomo hami disaluhut nai. Pergogoi hami ale Tuhan, dinalaho mangulahon hatami. Asa mangulu hami hobar tuna hinalomo ni roham. Mulia tema disombahon rohanami tuadupanmu ale Tuhan. Pergogoi hami lehon bisuk nasiakui. Ho matotong ale Tuhan nama dongani hami. Asa manoto kami ali Tuhan diasi dohot holong ni roham. Mulia tema diho ali Tuhan di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuadupanmu nabadiai. Amin. Hatani debata ojahan ni haporseauta lau pasahato peleata ima natar surat di opak Musa sapulalu ayat 20 sada. Songonon ma hatani tuhata alai anggo tuhalak lepi idama nunga hulehon salhut parpuluan di Israel bahen tean-teanana. Bahen parjabaran upa niulau nasida. Na niula nasidai tohonan di udung-udung parluhutani. Amen. Tapasa mapiliata.
Jong Mahita Saluna. Martangiang Mahita. Ale debata amanami na di banwagijang, di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami, hodo mual ni nasauli basa na mauliutus. Dison hupasat tami do pelean hamalotion nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pelean namion, asa gabe dalan panidangion, parsauron dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabe pelean na hubar tulomo ni rohami. Jala parsidohot parohon harajonmu, holong hasitongan dohot hadameommu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asa say toktong madok moliate tuho, di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banwagijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomon ni roham di banua tongaon songon na di banwagijang. Leho madihami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalma pasu-pasu tiat Tuharta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaorohon madamena tuton ditabe. Amen. Shalom. Akan bersorak-sorai
bahagia berlindung padanya.